Di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Iha hanesan baibain programa editoriál ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun kinta loron 17 fulan Agostu tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha publikasaun editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba organizasaun arte marsiais iha sentidu domin ba nasaun. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin, editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Parada, bondia mós ba maninuk ka leitór STL TV, maninuk ka penonton STL TV, no mós leitór Jornál Suara Timor Lorosae iha Timor laran. Oke, iha editoriál ohin nian ko'alia kona-ba organizasaun arte marsiais iha sentidu domin ba nasaun. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e kapás tebes, katak hodi lori husi konteúdu ida-ne'e hatudu, ema hatudu hanoin ka hahalok ne'ebé maka lori atu oinsá para lori organizasaun arte marsiais, fanu organizasaun arte marsiais sira ninian laran, ka ninian domin, atu haree ba kestaun domin, sentidu domin iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Tanba arte marsiais ne'ebé maka iha la'ós la seluk la leet, la'ós mai husi ema nasaun seluk, maibé mesak timoroan de'it. Entaun, ita foti títulu ida-ne'e ko'alia kona-ba organizasaun arte marsiais iha sentidu domin ba nasaun, la sees husi konfrontasaun ka ne'ebé maka foin da konflitu ne'ebé maka foin lalais akontese iha loron hira liubá, depois maluk sira husi arte marsiais PSHT halo graduasaun, bainhira sira fila husi graduasaun, akontese konflitu ka konfrontu, ita la hatene konfrontu ida-ne'e mai husi ne'ebé, maibé akontese iha tempu ne'ebá, akontese, tanba ne'e maka iha provoka malu, i provoka malu husi ne'ebé-ne'ebé, maibé ita hatene katak iha tempu ne'ebá, ita-nia maluk sira husi PSHT, bainhira sira hala'o sira-nia atividade rituál ka hasa'e sabuk, ka bahasa Indonesia ka dehan kenaikan sabuk. Maibé maka pengesahan maka akontese. Hanoin ida-ne'e dala ruma ita la'ós dehan katak ema hotu-hotu, dala ruma iha ema indivíduu balu maka deskonfia halo buat sira-ne'e, tanba ne'e maka ita ohin foti títulu ida-ne'e ko'alia kona atu oinsá maka fanu sira-nia laran, sira-nia hanoin, atu hametin hikas pás, domin no estabilidade iha rai doben ida-ne'e. Maske iha ema balu maka iha tempu ne'ebá mós provoka situasaun, iha tempu ne'ebá bainhira maka akontese provokasaun ida-ne'e, akontese situasaun ida-ne'e, mosu opiniaun barbarak, tantu mai husi komunidade baibain, no mós mai husi sosiedade sivíl, i inklui governu, mós ko'alia kona-ba ida-ne'e, sira fó sira-nia sujestaun, sira-nia hanoin, oinsá mak ba oin atu dezenvolve arte marsiais ba oin. Ne'ebé, ba sira ne'ebé maka hanoin ba maluk balu ne'ebé maka envolve ida-ne'e, hanoin la'ós ba membru sira hotu-hotu. Hanoin balu maka keta dala ruma ho emosaun, ho tensaun maka hanoin indivíduu ida rua. Indivíduu ida rua maka keta hanoin ida-ne'e, hanoin ida-ne'e hatudu katak dehan sira ema ne'ebé maka indivíduu ne'e, nia katak la iha domin ba nasaun no rai ida-ne'e. Tanba ne'e maka akontese. Maibé ha'u fiar katak iha ba oin, ha'u sei, ha'u hanoin ho governasaun oitavu no governu ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, espera katak ba oin sira sei bele iha hanoin, nune'e mós husi parlamentu mós ko'alia ona kona-ba kestaun ida-ne'e, ha'u hanoin ba oin bele sei hadi'a di'ak liután, tanba agora buat ida arte marsiais ne'e la'ós ne'e kestaun para atu mosu para hodi be, hodi asaltu malu, hodi baku malu, hodi estraga ema nia sasán. Maibé arte marsiais ne'e mosu ho nia konteúdu ida katak, bahasa Indonesia karik dehan bela diri, membela diri, defende ita-nia an. I iha arte marsiais ka iha sira-nia laran mós la'ós hanorin de'it, atu hanorin ida-ne'e, maibé hanorin oinsá fizikamente kona-ba sira-nia fíziku bainhira hasoru inimigu ruma, i iha ne'ebá mós la'ós de'it hanorin de'it, maibé iha ne'ebá mós iha sempre iha ko'alia kona-ba disiplina ba kualkér arte marsiais ida-idak, sempre iha ninia disiplina. Tanba ne'e maka hanoin buat ne'ebé maka akontese iha loron hirak liubá, ne'e hanoin la'ós hotu-hotu, maibé ita bele dehan deskonfia indivídu balu maka dala ruma saida, iha hanesan mós ba sira ne'ebé maka provoka ne'e mós dala ruma tanba agora daudaun ita haree iha Timor laran, sempre joven sira sempre lanu, i kampu servisu la iha, problema sira-ne'e, entaun aproveita situasaun sira-ne'e, sira bele halo buat ne'e. I iha Timor laran, ita governu la'ós ba tanba buat hotu-hotu, bainhira kuandu akontese buat ne'e, halai liu ba dehan lanu. Lanu ne'e tanba saida lanu, ita bele dehan uitoan, lanu ne'e tanba ita-nia nasaun ne'e la'ós halo indústria ba buat hahán ruma, halo uluk tiha ona indústria ba lanu nian. Tanba ne'e mak buat sira-ne'e mós dala ruma bele ho buat sira-ne'e bele akontese buat sira-ne'e. Ne'e governu mós oinsá para atu haree ba oin ne'e, haree para hadi'a buat sira-ne'e tanba ita haree situasaun sira-ne'e, bele akontese, maibé depois de hotu, nunka iha provokativu iha fatin ruma. Ida-ne'e hatudu katak sira iha domina, maibé tanba iha indivídu ida rua maka halo ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian, ho nia títulu Organizasaun Arte Marsiais iha Sentidu Domin ba Nasaun. Di'ak, maluk sira, tuirmai ita kontinua ba informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain, Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka la iha estabilidade, la iha investimentu. Tuirmai governu redús Orsamentu Jerál Estadu 2023. CNRT preokupa orsamentu MOP tun. Ida tan mak Parlamentu aselera nomeia membru KI foun. No tuir tan mai muda estatutu RAEOA ZEESM, Arsénio, ha'u seidauk hatene razaun. No tuir tan mai podér kompra razaun hatún taxa impostu. No ikusliu iha pájina dahuluk nian maka Parlamentu Nasionál hein lista komisáriu KAK. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka la iha estabilidade, la iha investimentu. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak. Ha'u hanoin pájina dahuluk ohin ita foti títulu kona-ba la iha estabilidade, la iha investimentu. Ne'e statement ka opiniaun ida ne'ebé maka mai husi Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay maka hato'o kestaun ida-ne'e la sees husi konteúdu ne'ebé maka ohin ita ko'alia ona kona-ba editoriál. Ida-ne'e sei kabe ba situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha ne'e, husi opiniaun, husi hanoin ne'ebé maka Prezidente Parlamentu Nasionál Fernanda Lay ko'alia kona iha ne'e katak dezenvolvimentu la'o wainhira iha estabilidade. I iha pás no domin, bainhira la iha estabilidade, sei la iha dezenvolvimentu no la iha investimentu. Ne'e katak kualkér nasaun ne'ebé de'it maka kuandu iha, kualkér nasaun ne'ebé mak iha, bainhira kuandu la iha estabilidade, maka susar, la iha pás, maka susar para atu halo investimentu. Tanba ho situasaun sira-ne'e labele atrai investór sira, liuliu husi rai-liur, inklui mós investidór sira iha rai-laran, sira atu investe iha ita-nia rai. Liuliu ba investidór sira rai-liur. Tanba ema atu investe mai ita-nia rai presiza, ida mak sira presiza pás, dame, situasaun ne'ebé ba hakmatek, ida-ne'e mak liuliu ba sira. I tuirmai mós sira presiza oinsá maka husi instituisaun governu nian, no mós husi hodi haree kona-ba liuliu instituisaun governu kona-ba PNTL ho F-FDTL tau atensaun ba situasaun iha rai-laran. Tanba ne'e maka kestaun ida-ne'e foti husi Prezidente Parlamentu Nasionál, i hodi hanoin, hodi fó hanoin ba ita katak atu buka oinsá para Timor-Leste la'o ba oin, dezenvolvimentu Timor-Leste la'o ba oin, maka ne'e iha ninia xave importante maka kria estabilidade, maka pás, dame, ida-ne'e maka importante. Tanba ne'e maka ohin ita-nia títulu iha jornál STL ohin nian ba pájina primeiru ko'alia liu kona-ba la iha estabilidade, la iha investimentu. Ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e. Atu nune'e fó hanoin mós la'ós de'it iha ne'e maibé liuhusi biban ida-ne'e bele ita-nia jornál, jornál STL, no mós liuhusi editoriál ida-ne'e bele fó hanoin mós ba komunidade sira katak sira ida-idak, liuliu ba joven sira, ida-idak tuur iha fatin tenke hatene, hanoin atu reúne fila fali, atu sira-nia atitude ka sira-nia hanoin para redús hahalok sira-ne'e atu oinsá para kria pás, dame ba iha rai doben ida-ne'e. Tanba ita hatene katak wainhira konfrontasaun ka situasaun seguransa iha rai-laran mak la hakmatek, konfrontasaun mosu-mosu hela de'it, entaun hata'uk fali investór sira ne'ebé ke atu mai investe iha rai-laran. Ne'e loos. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. I tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka atividade ilegál buras iha fronteira. Tuirmai Setembru, kaderneta pasaporte to'o Timor-Leste, ida tan maka Ministériu Justisa submete estatutu guarda prizionál, no tuir tan mai Prezidente Parlamentu reprezenta Prezidente Repúblika ba São Tomé Príncipe. I tuir tan mai Alex Daitula, parabéns povu Indonézia, no ikus liu mak kompañia bosok joven ba rai-liur. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina polítika maka atividade ilegál buras iha fronteira. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin iha konteúdu iha kona-ba atividade ilegál buras iha fronteira, ida-ne'e, asuntu ida-ne'e hato'o husi Komisáriu Autoridade Aduaneiru Alfándega José Abilu maka hato'o kestaun ida-ne'e. Ne'e kabe ba atividade ilegál ne'ebé maka akontese iha fronteira tantu husi tasi, tantu husi rai-maran. Tuir komisáriu ninia haree katak durante ne'e sempre akontese susar para atu buka oinsá para buka solusaun ne'ebé di'ak para hodi hamate, hodi kontrola ka hodi hamate atividade ne'e susar tanba atividade ne'ebé maka ema sira ne'ebé maka gosta halo atividade ilegál ne'e, sira mós la'o iha, bainhira sira halo atividade ne'e iha oras ne'ebé maka ba parte seguransa sira iha tempu deskansa ninian. Tanba ne'e maka sira hatene hela. Oras deskansa ne'e, atividade ilegál sira komesa la'o. Tanba ne'e maka susar para atu kontrola iha atividade ida-ne'e, liuliu iha fronteira, parte fronteira entre nasaun viziñu Timor-Leste ho Indonézia, parte tasi no mós parte rai-maran. Tanba ne'e maka kestaun ida maka mai husi komisáriu ninian ne'e, hatete katak, ho razaun ida katak ema sira ne'ebé maka hala'o atividade ilegál ne'e, sira sempre la'o iha oras ne'ebé maka seguransa sira deskansa. Mas ha'u hanoin katak iha kuandu buat ida razaun ida-ne'e, ha'u hanoin katak razaun ida-ne'e la fundamentál ida para atu aprende razoál, tanba ita nu'udar autoridade seguransa ne'ebé maka hetan fiar husi governu, ne'e ita-nia servisu, maka ne'e dehan katak autoridade seguransa servisu 24 horas. Maibé loloos ne'e la'ós be ho razaun ida-ne'e maka sai dehan katak razaun deskansa maka ema ne'e atividade ilegál ne'e la'o. Tuir loloos ne'e autoridade sira mós haree, sira tenke foti kestaun ida ne'ebé maka fundamentál kona-ba lala'ok ida-ne'e la'ós tanba kestaun de'it tanba deskansa. Se ita bá servisu maka dehan ita deskansa, entaun oinsá maka seguransa ne'e garante. Tanba ne'e mak presiza mós haree kestaun sira-ne'e. I nune'e mós iha ne'e dala ruma mós ko'alia kona-ba ida-ne'e, dala ruma mós parte PNTL ko'alia kona-ba problema ilegál, dala ruma mós PNTL sira mós kestiona kona-ba ida-ne'e tanba kestaun rai-luan, kestaun postu seguransa limitadu, kestaun membru PNTL kan sira la to'o, inklui mós fasilidade. Ida-ne'e ita komprende katak buat sira-ne'e akontese mós tanba ida-ne'e. Tanba ne'e maka presiza hanoin, ho hanoin ne'ebé maka mai husi komisáriu ida-ne'e, bele ba oin iha mandatu governu dasia ne'e oinsá mós liuliu ba parte seguransa, parte Ministériu Interiór, haree mós ba kestaun ida-ne'e atu nune'e bele rezolve problema atividade ilegál iha fronteira ne'ebé ho di'ak para atu nune'e para labele akontese tan atividade ilegál i ne'ebé mak mai ho buat sasán sira ne'ebé maka bandu labele tama mós sempre tama nafatin. Espera katak ba oin buka oinsá para atu hadi'a nafatin. I diretór, ita sei nafatin iha pájina rua nian, iha informasaun ida kona-ba Alex Daitula hato'o parabéns ba povu Indonézia. Editór iha. Di'ak, ha'u hanoin. Katak ohin loron 17. Ha'u hanoin ohin loron 17 fulan Agostu 2023, iha nasaun viziñu Indonézia, ne'ebé maka iha tempu hirak liubá, tinan 24 iha Timor-Leste, agora ita ida-idak hamriik nasaun ninian, ne'ebé ita la haluha mós liuhusi biban ida-ne'e, ita hato'o mós parabéns ba povu Indonézia ne'ebé, em geral, nune'e mós ba povu Indonézia ne'ebé maka iha Timor-Leste, ohin loron halo ninian loron aniversáriu Indonézia ba dala 78. Ha'u hanoin kala ida-ne'e maka hanoin ne'ebé maka mai husi maluk ita-nia maluk Alex Daitula ida-ne'e hodi hanoin katak, hodi fó hanoin ba ita katak iha ohin loron nasaun viziñu Indonézia hala'o hela ninia incar bandeira iha ne'ebá hodi komemora sira-nia loron ba loron independénsia ba loron proklamasaun independénsia ba 78 nian. Oke, di'ak, parabéns ba povu Indonézia, parabéns mós ba komunidade Indonézia sira ne'ebé mak daudaun ne'e iha hela Timor-Leste. Di'ak, maluk sira, tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, korajen feto partisipa eleisaun suku. Tuirmai estabelese prizaun Oe-Berek eduka kondenadu. Ida tan maka dadur juvenil 30 tau bloku ketak. No tuir tan mai aldeia 73 husi munisípiu Baucau seidauk asesu bee moos, no ikusliu asesu hikas eletrisidade no bee moos, komunidade Julo kontente. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka PAM Baucau korajen feto partisipa eleisaun suku. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e la sees husi planu governu ne'ebé maka iha dia 28 outubro 2023 agora sei realiza eleisaun ba autoridade suku, autoridade suku sira ka aldeia. Tanba ne'e maka iha ne'e Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Olívio Freitas, iha ninia hanoin hatete katak nia sente katak parte Baucau korajen tebes husi lori governu nia naran, liuhusi Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, korajen tebes ba feto partisipa eleisaun suku liuliu iha munisípiu Baucau. Tanba ne'e maka iha ne'e Prezidente Autoridade mós hatete katak, maibé atu atinje prosesu ida-ne'e, atinje prosesu liuliu ba lala'ok eleisaun suku ne'ebé mak sei monu iha dia 28 outubru mai, parte munisípiu Baucau iha ona planu katak antes atu hala'o, antes atu tama ba eleisaun suku, sei organiza, ka sei realiza workshop ida, hodi konvoka parte kandidatu sira hotu-hotu, tantu xefe aldeia, no mós xefe suku sira, atu nune'e sira ko'alia kona-ba kestaun kona-ba karik aban-bainrua kandidatu sira ne'ebé maka eleitu karik, oinsá maka sira bele hatene servisu kona-ba autoridade suku nian, oinsá maka atu bele konvoka komunidade sira, oinsá maka bele rezolve problema, i oinsá maka halo administrasaun iha suku. Ida-ne'e maka sira sei halo bainhira antes atu tama ba eleisaun suku. Tanba ne'e maka atu oin nune'e para ba kandidatu sira, sira bele iha ona bukae ida katak bainhira husi kandidatu sira-ne'e maka ne'ebé maka hetan ona fiar husi povu karik, sira iha ona bukae ida atu oinsá maka lidera sira-nia ida-idak nia suku. Iha ne'e mós, tanba ne'e maka autoridade lokál ne'e fó hanoin, i nune'e mós autoridade lokál ne'e hatete katak di'ak liután eleisaun suku mai agora, feto bako bele kompete husi eleisaun ne'e to'o 50% di'ak liután, i liu ida-ne'e mós di'ak liután. Tanba ne'e maka nia korajen tebes, autoridade ida-ne'e korajen tebes, bainhira feto, inan feton ka feto sira husi parte Baucau, ka munisípiu Baucau nian, brani para atu kandidatu an ba eleisaun suku. Iha ne'e deklarasaun husi prezidente autoridade ida-ne'e atu enkoraja feto hotu, la'ós de'it iha munisípiu Baucau, feto hotu atu partisipa iha eleisaun suku, no mós bele kandidata an ba suku. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun iha pájina tolu. Tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Diresaun Nasionál Ensinu Rekorrente husu estudante drop out kontinua estudu. Tuirmai MSSI ADTL sensibiliza programa Bolsa da Mãe, ida tan mak universidade la'ós hanorin língua, no ikusliu eskritór Luis Cardoso sei simu kondekorasaun. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina edukasaun maka Diresaun Nasionál Ensinu Rekorrente husu estudante drop out kontinua estudu. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ita ohin foti konteúdu kona-ba iha pájina 4 ka pájina edukasaun ko'alia kona-ba DNR husu estudante drop out kontinua estudu. Ne'e mai husi Diresaun Nasionál Ensinu Rekorrente, maka parte husi Ministériu Edukasaun maka hato'o ida-ne'e, liuhusi Diretór Nasionál Ensinu Rekorrente, Ministériu Edukasaun, Quintão da Costa maka, da Costa Massas maka ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Ha'u hanoin asuntu ida-ne'e kapás tebetebes, ida-ne'e para oinsá para korajen foin-sa'e oan sira liuliu ita-nia oan ka ita-nia alin sira ne'ebé maka antes ne'e sira hakotu, derrepente sira para eskola, sira-nia estudu dalan klaran, tanba kestaun ekonomia, i kestaun buat seluk, maibé governu nafatin, governu Timor-Leste, governu nafatin iha planu liuhusi Ministériu Edukasaun, sempre iha ninia mekanizmu ka ninia planu ida atu oinsá para labele husik sira livre, maibé mantein simu sira, mantein sira eskola nafatin. Maske antes ne'e sira husik tiha ona sira-nia eskola iha dalan klaran, sira-nia estudu iha dalan klaran, maibé governu mantein, governu nafatin simu bainhira ema individuál ne'ebé maka antes ne'e husik hela nia estudu, kuandu nia hakarak eskola fila fali. Bele kontinua. Ida-ne'e maka planu ne'ebé maka, ida-ne'e maka programa governu, liuhusi governu edukasaun ne'ebé maka di'ak. Agora, fila fali ba joven sira ka, fila fali ba alin-oan sira ne'ebé maka hakotu sira-nia eskola iha dalan klaran. Tanba futuru nasaun ka futuru sira-nia rasik iha sira-nia liman. Bainhira kuandu la hatene lee, la hatene hakerek, ha'u hanoin sei prejudika mós sira-nia futuru. Tanba ne'e maka, i aproveita mós tempu ida-ne'e labele hanoin katak dala ruma balu tanba kestaun moras, balu kestaun buat seluk, keta hanoin ba ida balu dala ruma hanoin katak dehan ha'u tinan liu ona be ha'u labele eskola, ha'u hanoin edukasaun la haree ba tinan. Edukasaun la haree ba kiak, la haree ba riku. Edukasaun kualkér ema hotu-hotu iha devér, liuliu timoroan sira iha direitu para atu asesu ba edukasaun. La haree ba ida-ne'ebá, ne'e riku nia oan, la haree ba. Agora fila fali ba ita ida-idak ninia, indivíduu ninia hanoin. Se nia fó ulun eskola, hanoin governu liuhusi Ministériu Edukasaun sempre simu. Agora, ida-ne'e maka ohin ita foti kestaun ida-ne'e para atu oinsá para fó hanoin mós ba leitór sira, ba komunidade, liuliu ba joven sira ne'ebé maka agora daudaun keta sei da'uk asesu ba edukasaun karik, keta haluha sira ba oin nafatin asesu ba edukasaun hodi nune'e para hametin liután sira-nia matenek iha tempu futuru mai. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina edukasaun. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka KAK halo inspesaun ba Sentru Saúde Becora no Hera. Tuirmai stok abate malation sei sufisiente, ida tan mak ISPAR rejistu aas iha Sentru Saúde RAEOA, no tuir tan mai suplementu super sereál stok hotu, no ikusliu sintina aat fó impaktu ba saúde. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina saúde maka KAK halo inspesaun ba Sentru Saúde Becora no Hera. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin iha konteúdu iha pájina saúde nian, ohin ita ko'alia kona-ba Komisaun Anti-Korrupsaun halo inspesaun ba Sentru Saúde Becora ho Hera. Ne'e, informasaun ida-ne'e hato'o husi Diretór Jerál ba Prevensaun Sensibilizasaun KAK, Rosário Saldanha Araújo maka hato'o informasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka liuhusi tuir diretór ne'e nian haree katak liuhusi inspesaun ida-ne'e, ne'ebé maka sira hala'o iha loron hira ne'ebá, iha Sentru Saúde Becora ho Sentru Saúde Hera, konsege identifika iha klínika, liuliu iha klínika Hera maka iha ne'ebá, iha Hera, iha asuntu lubuk ida maka sira identifika iha ne'ebá. Iha liuliu asuntu ida maka kona-ba item ai-moruk, item ai-moruk menus, ai-moruk ne'ebé maka, iha mós ai-moruk ne'ebé maka dala ruma haruka ba besik ona tempu ka expire. Haruka ba ema utiliza lakleur, tanba ne'e maka ema utiliza lakleur hotu ona. Tanba ne'e maka liuhusi inspesaun ida-ne'e sira sei kobre hotu informasaun sira-ne'e, atu nune'e wainhira inspesaun ne'e hotu, depois de halo identifikasaun, sei hato'o ba Ministériu Saúde atu oinsá para rezolve kona-ba situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ohin husi parte Ministériu, sira ezije ba Ministériu Saúde para atu ba oin haree mós kestaun ida-ne'e. Tanba ne'e ida-ne'e maka lala'ok inspesaun ne'ebé mak halo husi parte KAK ba loron dahuluk, ne'ebé maka sei, ya, ne'ebé maka hala'o iha Hera no Becora. I tuirmai sei, tuir planu katak sei hala'o mós iha klínika sira ne'ebé mós husi parte munisípiu, parte postu administrativu Dom Aleixo nian, ka inklui mós fatin sira seluk. Ida-ne'e mak ohin foti kestaun ida atu nune'e fó hanoin ba parte Ministériu Saúde oinsá mós koopera ho KAK para atu bele rezolve kestaun ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina saúde. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 6, ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Assanami Okto diskute dezenvolvimentu rurál no abitasaun komunitária. Tuirmai Parlamentu justifika governu aumenta $7 subsídiu idozus. I ida tan maka hasa'e reseitas doméstika presiza kontribuisaun, tuir tan mai negosiante la fa'an foos tanba folin sa'e, i ikusliu maka nonu governu normaliza taxa importasaun. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka Assanami Okto diskute dezenvolvimentu rurál no abitasaun komunitária. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u-nia konteúdu ne'e kona-ba sorumutu ne'ebé maka entre Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino Lopes, ho Embaixadór Indonézia ba Timor-Leste, Okto Dorinus Manik, ne'ebé maka hala'o iha loron hirak iha Palásiu Governu horisehik. Iha sorumutu ida-ne'e ko'alia liu kona-ba oinsá maka diskute liu kona-ba dezenvolvimentu rurál no abitasaun komunitáriu nian. komunitáriu iha Timor-Leste. Nune'e maka iha ne'e, iha enkontru ida-ne'e sira husi enkontru ida-ne'e parte rua troka hanoin oinsá atu hametin servisu bilaterál entre governu Indonézia ho governu Timor-Leste. Tanba ne'e maka ita halo sira, tanba ne'e maka parte lideransa rua ne'e hala'o enkontru SEIC, atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. I nune'e mós iha ne'e, reprezentante husi Indonézia, Embaixadór Okto Dorimos mós ko'alia kona-ba hateten katak Indonézia, liuhusi ninia embaixadór iha Timor-Leste, kontinua hatudu sira-nia komitmentu hodi fó apoiu ba Timor-Leste, liuliu ba dezenvolvimentu iha área ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ohin liuhusi konteúdu ida-ne'e, ita hodi fó hanoin katak ida-ne'e maka relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia durante ne'e, i iha mandatu nonu governu mós mantein nafatin, buka hametin nafatin relasaun entre, kooperasaun entre rai rua ida-ne'e. Tanba ne'e maka sira iha liuhusi biban ida-ne'e, sira sei ko'alia liu kona-ba parte abitasaun komunitáriu nian. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina 6, tuir mai ita kontinua ba pájina 7, ho nia rubrika Desportu. Iha ne'ebá iha desportu internasionál de'it. Tuir tan mai ita kontinua ba pájina 8, pájina Bahasa. Iha pájina Bahasa ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka ziarah ke TMP Dili warnai HUT RI ke-78. Di'ak, tuir tan mai ita kontinua ba pájina 9, Opiniaun. Tuir tan mai kontinua ba pájina 10, Jerál. Iha ne'ebá iha informasaun ida kona-ba Parlamentu husu tau prioridade ba infraestrutura fronteira Motaain. No tuir tan mai ita kontinua ba pájina 11, Kontinuasaun. No ikusliu pájina 12, Figura, iha ne'ebá figura internasionál ida kona-ba koñese Prezidente Indonézia Joko Widodo. Iha ne'e la haluha ami nafatin hato'o parabéns ba povu Indonézia no mós ba komunidade Indonézia sira ne'ebé maka daudaun ne'e hela iha Timor-Leste ba aniversáriu proklamasaun independénsia Repúblika Indonézia nian ba dala 78. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.